May oras labod Kapampangan. Masating ni sunset kaning gulot niyo. Yapin samantalanan ko bistaman ni katluna ko ni video. Wala tayo kunya kan aliwa ang video tuki para pareho t-shirt. I-slot ko na ining kadinalan 50 siyam a quiz ne 158A ing mumunan dili mamambun ya kalulol mamambun po tama basa ka anak ano ing mamambun te kalugan niya nani mo king Kapampangan ing katukina kamayan mo niya mo ing pamanganan mga kanita mas manyaman kamanganan ano at yung mas manayon na Kapampangan ing manong kamayan ano niya mo ing katuki ihalo Tagalog yung ihalo mo yung gatas damulag keng paling nasi manyaman dita ano at yung mas manayon na Kapampangan na amano yung ihalo kabila tegalunya kabila nano yung Kapampangan katuki na balakang Tagalog yung balakang nano yung mga Kapampangan ulit tanay kayong tarandaman yung ulit atin yung katulid din kayong Kapampangan ne yung katuki magpaalala ne magpaalala ya mo'y mamuki ka na magpaalala at tegalugan niya ini atin yung mas manayon na Kapampangan ne yung katuki number 8 niya tayo ni Kawalo peki pangako yung peki pangako bistaman bala mo tanggap niya yata ka rin aliwa at niya namang aliwang katulid kayong Kapampangan yung peki pangako ne? At ini munikala na yung paring kong Jess Mamangon king Hawaii kumusta pars ing kasyam batukan na tegalugan niya ini at yung mas manayon na katulid kayong Kapampangan ne tamo kailangan rin ko niya bugningal do tawli na palang dili ni ing tawli dili nga mano salubungan may mamo ba may sopan magdala kitang penyalina yung salubungan tegalugan niya at yung mas manayon na Kapampangan nga manong salubungan nakibatan nyo lang keng comments ne alam may pangopya patsya Kapampangan tamo di pa nga Kapampangan tamo ne dan kaya katamong anak dan kaya katamong apo gisingan talang pasibayot pagsabihan kaya nga manong si Iswan ne nakala salamat with tamo